Allah taala Rohingyar uzu suk tuli saiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulamaye keram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu 393 lombor part loire cúmar óilam. Mor hozorot ol, aziyar partot more kuccú dorhari part onorare Arkanor kuccú halot, ar kuccú onorare añí internationalor halot onorare incállah buzáiyum, update iyanor mare fottí zone fúniyum, fúni baade sóiganore loiyum. Toi mor hozorot ol, aziyar update ot mare hotá hoiyum de héçe bútore ziyán niki Butidongot mare Mog loiyóre, military loiyóre maramari soler. Yar fore te Mongdot mare, Mongdot mare to duaner Mogore, onora to fúnor dikor, Moge niyos félai no farer, Mongdot mare halot eddur foijjonto ítara komzur ói giyói Mog. No farer de dabi goillai, kellai dáliyó moribó, no buzó. Te gal maijjé de hísabe duniyar muúntu ekkana dahám forer. Mori óile dahá, mori dahám forer tarati, noile option nai. Te asé din to beggún odode moram foribó, jahannamot zam foribó, jahannamma, jahannamma, jahannamma goi ar goi jahannammare jahannamot dhakibó. No buzó, moille jahannam duni zon. Te mor hozorot ol, indala duni zone maramari dedde boktot mare, Ulaf hodde zaga iyanot mare, Ulafot mare, indala Mog 80 zon, Mog 80 zon hána hár, hána hádde hárere Rohingya okkolor górot mare. Mor báin ol, Rohingya okkol onora hoi faro, zeddugún song song piyas semu or in beggún Rohingya okkolor zoriya ódde, Rohingya okkolor dalal okkolor zoriya. Kelle tar bafe yó gorí aiccé, tar dade yó gorí aiccé, te yó gorí aiyér deri, talla iyan mane ki tarifor hotá, dalali goron, ta begeri goron, no buzó. Te híndala mane ki te gusto tusto zara baade mane gusto tusto loiyóre, kura tura loiyóre mane bála gorí hána goijjé, Mogore mane hána hábar, hába tába baade 80 zon foijjonto mane ki hátiyar só hána hár, hádde boktot mare military aiyóre tarare dóri félai sare mikate. 80 zon zinda Mog bagi hátiyar só dóri félai. Dóri baade hátiyar ek gari foijjonto óiye, garir mare tuli beggúnore loi zaigói. Yar fore te mor hozorot ol, onora só, héçe ziín niki information diyé, iín óiye de hususan Mogor bútore ziín niki jasus asé, híndala militaryr bútore yó jasus asé. Mogor information militaryr hañse foóñsar, militaryr information Mogor hañse foóñsar. Yián foijjonto dó hoi fare de ki, Mogor bútore Rohingya hozon asé, haró góror fua, haró futi, tar nam ki, tar boc hoddúr, íte goille hondin, iín foijjonto dó dunú zonottí record asé mor báin ol, onora báfo. Moge yó estemal gorér Rohingyare, military yó estemal gorér jasusollai. Híndala mane ki, sirif Rohingya no, eçe abbar saiyó. Borgua fuain asé, Hindur fuain asé, híndala Mogor fuain asé, ziínore fuicá diyóre, military ye update ollai, report ollai, information ollai thiañ diyóre, tará yó odde time to time hóbor okkol foóñsa, ó báiyain ol. E mamala yián kengori hoi faijjé onora báfi só. 80 zon manúic hána hádde, acánok aiyóre dóron hodde igín, Mog igínore, onora báfi só. Te jasuse borabor, jasusi borabor imandari gorí goijjé. Te yían mare buzáito mone hoó de ki, añára Rohingya okkolor sáte honikka no táileyó, Allah subhanahu wa taala añárar sáte asé. Aziya só onora, añárallai ze fate, añárallai gañra kurer, añárare marer, gerame yó marer, ABPN or fulice yó marer, sorkare yó marer, doci théraile añárare thérar, Bormar hókumote yó marer, Moge yó marer, Mog zalime yó marer, nizor koumor sontorasi okkole yó marer, grounot asé de tabbi okkole yó marer, ítalla Allah taala ye ducmonore ducmonor áte mara bad de. No buzó? Ducmonore ducmonor áte mara baiyó fare Allah taala, ducmonore Allah pake mozlumore basatiyó fare. Ba fare de íba honnúa? La ilaha illallah, mor báiyain ol. Ítalla Allah subhanahu wa taala mozlumor sát, Rohingyar fúañti Allah pake hár boktot mare aziya Rohingyar fúañti sát no dito Allah taala ye Rohingya íba Arkanor zobinot no, duniyar kuna kunat mare hótom ói zaito. Onora likí rakó, Kashmir, Filistin, Rohingya. E tinnúa zat igín duniyattí fúrai zaito goi. Allah razi no táito buli, Allah sát no dito buli, onora noile comment ot mare hoi aiyó. Allah pak razi asé koum íba loiyóre, ítalla Allah subhanahu wa taala ínore hár boktot mare gaibottí modot goré mor báiyain ol. Ín modot no niki? Hána háito boiccé de dilor malik Allah, Allah taala hoi fare. Hare hotónot mare ki don foribó, hattí hotónot ki cinan foribó, hare hotónot saza don foribó. Malikottú aró behétor hoi fare de íba honnúa. Tará 80 zone hána hádde héçe dóri, taráre Dóromoré dulai goijjé, yar fore te mal samana loiyóre loi zaiyégói. Yar fore Sandy Frank hoódde zaga yíanot mare Mok hodún aiyére goda haliya faijja ókkolore domki dedde, tura eçé ARS hoódde jomat ibá aiccé, hátiyar só loiyóre, tura ítara hoçé hoçé táke de, ítarare añáráre dóri de, hane hoódde Mok bagi. Hátiyar hátte asé Mok bagittí. Te Rohingya ginottí hátiyar nái. Faijja ókkolore hoódde, tura añáráre ítarare dóri de. Ar ítarar family, ítarar maa, ítarar baf, beggúnor list de. Ítara faijja ókkole juab dedde, hoódde añára keéngorí dóri diyum? Tura, ítarattí hátiyar asé, ehón añára dóitto zaile añáráre mari felaibó. Te turattí hátiyar asé, tura zaiyóre dórgoi ítarare. Ítara juab dedde Moge, hoódde añára keéngorí dóriyum? Ítarare tó añára lok no fai. Te buzá zadde ki Moge bála gorí sine, mor báiyain ól, ARS ere bála gorí sine de, héçe bútore jomat huwa. ARS ere sine de héçe bútore, ARS jomat ibáre sine de héçe bútore Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing or group, Mok bagir group, Mogor endilla mane ki Tobbongor group, endilla RS or group, endilla mane ki Nobi Hussainor group, Nasrullah group, IPR or group, ABPN or police, fottí zone sine kiyólla, fottí zone keéngorí sine de, ítara fottí zone face to face attack gorí saiyé ítallai. No buzó? RS or bútore ziín asé, ziín niki guide gorér, ítara ibá bála gorí sine. Zong hobar ze, zedúgún Mok bagi loiyóre, yáto military loiyóre, maram foré, ARSA loiyóre, hár zongot mare RS or fuain ókkol cúmar táke. Onora noóile só, Suizan mare RS or fuain ókkol cúmar óiye, Mok bagir indi. Te buzá zadde Mok bagi hár foktot mare duní mikkattí kala beṭó goré ite. Tái raja boni zagói, tái rani boni zagói. Mor báiyain ól. Ehón mor hozorot ól, ARSA re tura añáráre dóri de, ítara hoódde ki turare añára kittú dóri diyum, ítarare añára dóitto zaile añáráre guli maribó. Turar gún tura zai dórgoi. Simple juab yián diyé faijjaye. Héndilla mane ki Sandy Frank hoódde zaga yiánot mare. Héndilla mane mor báiyain ól. Arekkán update onorare hoi, Mogor mora tokriban 30 zon, 40 zon, 21 zon, 91 zon. 91 zon foijjonto Mog gáyel óiye mor báiyain ól. Endilla mane ki 20 zon, 10 zon, ar zon óiye de 15 zon, 45 zon foijjonto mora. Ei dui dinor bútore Mog mora tuille, ér bútore aró kessú Mog mora ókkol héndilla nalat mare fori táikke. Ziín mane ki fúliyóre loibar honó surot nái. Kiyólla zong círi giyé de hísafe héndilla Rohingya ókkolor górot zai foijjé goi, farat zai foijjé goi, bíçat zai foijjé goi. Héndilla gas gusal ókkol, góror sal ókkol báñgi sóriyóre guri gara óiye goi. Héndilla zagat mare zaiyóre foijjé. Ei hísafe Mogor mora yó beci gorí asé. Lekin eçe afsusor hotá uggán, kessú Rohingyar fuain yó mara háiye, military íntu yó, Rohingyar, Mog bagir íntu yó. Te dua goríyon, tarare pecat diyóre loi zai de óile Allah taala tarare Jannatol Firdosot zaga ata gorok, dua yián goríyon, mor báiyain ól. Héndilla mor báiyain ól, arekkán update óiye de ki, Cam Miya hoódde ite yar agote ebbatta dóra háiyil, yaba loiyóre, ya ítara abbar dóijje. Toi kiyólla iín óiye de burai ham goríbo de ítara ódode Allah taalaye burai hálotot mare dóra faibo, saza ódode ítare burai goijjé de yiánor saza dibo ódode. Zalimor honó mane ki duniyar uore ki nái mor báiyain ól, kamiyabi nái. Yar fore te mor hozorot ól Malaysiat mare uggúa bái accident óiye de, te entekal ói giyé goi. Añárar Rohingya báiyain ól, oinno báiyain ól, tuáñra beci hóñciyar gorí motorcycle solaiba, beci beci báiyain ókkol accident ór, hát théng ekkuare, onorar as loiyóre family ókkol boi táikke decót mare, kiyór maa, kiyór boin, kiyór bái, kiyór bibi bacca, toi onorattí beci hóñciyar goríyore motor wagera dua durut fori, nomaz dua foriyore héndilla solaiba, ó báiyain ól, blind no solaiba, beci beci fuain ókkol héndilla accident ór, zan zaigói de óile zanor bodola mare duniyai ar di no faribo, tuáñr zan yián, zan yiánore kimti buzí kodor goríba de yián acá gorír. Allah héndilla zedún bái inde sófor gorér, héndilla nizor fetolla buri, nizor family ókkololla foicá hori hamat tarare Allah taalaye hár mane ki héndilla gari gurar motor ókkolor sóforote asan gorí dok, hefazot gorok. Amin, dua yián gorí añí. Toi mor hozorot ól, yar fore onorare international or kessú update hoi añí, zendilla niki international or update ot mare Hezbollah loiyóre, Israel loiyóre aziya, Israele Hezbollar uggúa denatore aziya cóhid gorí félaiye, zibá niki Qasim Sulaimanir fúañti aiccé de uggúa fighter, zibá commander, zibá guide goittó de uggúa boro uggúa mane champion uggúa, héndilla uggúa commander ore cóhid gorí félaiye. Héndilla am civilians or zagat mare zaiyóre maijjé, entekal ói giyé goi. Yar fore te yiánor bodola mare Hezbollah Hasan Nasrallah te guccá beci uthi giyé goi, íte 100 foijjonto rocket Israelor héçe maijjé, Israelor beca beci zagat mare zaiyóre nicana óiye, beca beci damage óiye, te gáyel óiye, helicopter loi tuler, héndilla ambulance loiyóre hospital ot mare loi zar. Te mor báiyain ól, héndilla Gazat mare update, Gazar update óiye de takriban Gazat mare 1,50,000 foijjonto maincótte uñtani, házzuani, héndilla cancer ókkol, bibinno biyaram ókkol ói aiyér, UN or torfótti elan goijjé. Itará mane ki, ehón endilla biyaramot, keéngorí biyaram noforibóu, kiyólla buli hoilé héçe bom ókkol maijjé, gañra óigiyoi goi, foór boni giyoi goi, hosara faní zomi giyoi goi, plastik ókkol, héndilla mane ki, cíl ókkol fori giyoi, bilding ókkol fori giyoi goi, hénti mane ki, januar moijjé, insán cóhid óiye, hodugún mane ki, gandegi ókkol beggún insánor gat maré zehón, nakot maré goler, hínot maré zehón táker, biyaram ókkol ói aiyér. Toi yián UN or torfóttu hoiyé, mor báiyain ól, héndilla Filistinot mariyó, héndilla mane ki, Filistinor zaga ókkol mane kobza gorá cúru goijjé, hone Israile, héndilla mane ki Filistinor ziín niki farmar zaga ókkol asé, héndilla kisan ókkolor zaga ókkol asé, iínoré kobza gorá cúru goijjé, ehón Israile Gazat maré manúic ókkolor diyan, ehón diyan uikkátte hóti giyoi goi. Toi házar der házar foijjonto Gaza, mane ki, iká zobin ókkol, héndilla zobin ókkoloré zobordosti goríyore, Yahudi ókkol loi góli bade fulice sát diyore, héndilla tará zaga ókkoloré kobza gorér. Toi ar mor báiyain ól, arekkán update, héndilla Filistin ókkolor, héndilla Gaza ókkolor, zendilla Gazat maré zedugún tobahi goijjé, hédugún tobahi borabor, same 50%, 50% borabor Filistinot mariyó tobahi ókkol goijjé. Aró mane ki Filistini ala ókkoloré tuwai tuwaiyóre rastattí zaga zaga ókkolottí reli nila bade dóri dóriyóre ziyólot maré dháli der. Toi tarár uore zulum aam bafe gorér mor báiyain ól. Toi tarálla yó dua goríyon, hósusan mor hozorot ól. Toi hálot yó onora hoi faro, decór hálot yó thík nái. Añárar freedom fighter yó onora hoi faro, aziya hodin tará lagatar, taráre Allah taala zaঁ diyé, taঁ loiyóre tará aziya fight gorér. Dai gudi, tará dai gudi ri. Toi dai gudi íba to honodin mumen ói no fare mor báiyain ól. Toi Allah taala dua goríyon, añárar freedom fighter ókkolore Allah taala hár woktot maré, mane ki hókkor sáte tákiyóre loribálla, ducmonoré mane ki hótom goríbálla dua yián goríyon Allar hañsé. Allah gorok añára beggúnoré zaঁ kuccu hoiyí fúinni, sóigan fúni amol goríbálla toufik dok, ó báiyain ól. Toi aziyar update yián eddúr. Toi next part or intezar goríyon. Allah taala añára beggúnoré sóiyi buzíbálla toufik dok. Ahéri ekkán update ehón monot uiththé, Malaysiat maré uggúa bái, héndilla Allaré mane ki nauzubillah beci bura bála ókkol hoiyé, íbaré dóri matá tata eñra di bade, híbaré dóramora dulai goijjé. Kiyólla íbaye goijjé de sáza íbaye faiyé. Toi íbaré dóramora maijjé, ar íbar video ókkoloré guideline or hélaf óibo de hísabe no dahái de. Toi íba mane ki TikTok banaito, mane bibinno video ókkol banaito. Toi íbaré maijjé ar héndilla mane ki aró oinno oinno golot ókkol gorédde óile oinno oinno zagat mariyó onora héndilla action loiba. Din dórmor babote zodi hono zone zodi héndilla attack gorédde óile hítare añárattí action lon foribó. Toi yiánot maré Allah taala ze bái indi héndilla hárkot ókkol gorér bái indore Allah taala mane ki hayat daraz gorok, bái indore Allah taala sehet ata gorok. Kiyólla héndilla zalim ókkolore sobok cíkan foribó. Allah subhanahu wa taalar opposite, Kuranor opposite zodi héndilla awaz tulédde óile, mone hoilé tui zendilla goríbi gor goi, dinore cúman no goríbi. Toi ítare no marito, íte edugún mane cis ókkol gorónor fore íte goijjé de hárkat ín beci hótornak hárkat. Allah subhanahu wa taalar opposite héndilla hodún cóbdo estemal goijjé, ziín fúnilodde onora, ítare zinda kiyólla raikkó, mari félan foittó ehón hoiba onora. Toi ítalla mor báiyain ól, aró héndilla zedún koumor háiyan goddar ókkol asé, ítarare yó héndilla time to time sobok ókkol diba. Kiyólla añárattú awaz tulan foribó, añára zodi awaz no tulí de óile kal kiyamotor din Allah subhanahu wa taala añárare fusár goríbo. Toi yián hoitó mone hoór mor báiyain ól, aró zedún niki Malaysia wagarat maré guzara gorór ó báiyain ól, kiyé muhábbotor fisali fori giyó goi, kiyé mane ki duniyabir mozat fori giyó goi, tuáñrare pegam yián dito mone hoór, ahéri pegam. Zarar maa baf ókkol tái giyó goi, decót maré bóinain tái giyó, biya cádi di no farer, bái indore elaj gorí no farer, bura bafe elaj gorí no farer. Aziya hoto rohomor rizan ókkol asé decót maré. Tuáñra zodi agar Malaysia aiyóre zodi, tuáñra bedecót aiyóre zodi fora folo de óile, wallah gorí hoidde tuáñra hono halotot kamiyabi no óiba. Tuñí cúna dóille fitol boni zaibe, thiañ dóille habos boni zaibe, mor báiyain ól, kamiyabi goittó só dóile nakamiyabi ói zaibe tuñí. Ítalla ei bura baf mare tuñí hár halotot mare ki goró, razi goró, tarár kiyal goró. Ehón nojowan ókkole tura mura rengit lok faiyére, dholar lok faiyére, nizor wotonor maa baf, ristadar beggún fora félar. Mor báiyain ól, iín añára óiye de asól añárar borbadi, eçé yó beci beci borbadi ókkolor ziín cóñço cóñço part ókkol. Tuáñra zaiyó de zagat mare tuáñrar nizor family re support goró, mor báiyain ól. Tuáñr maa de, tuáñr baf tuáñr loi razi ó de óile tuáñr loi duniyar honó cize tuáñre roki no faribó, duniyabir honó kamiyabiye tuáñre roki no faribó. Tuáñre duniyaye loraibó, ehón tuñí duniyare loradde, zehón tuáñr maa baf tuáñr fúañti táibo, tuáñr maa bafore zehón tuñí ador doiya goríba, baf mar kéyal goríba, tuáñr bái boindor, tuáñr fozziyandor zehón kéyal goríba, tuáñre Allah taala mane ki iínor bodola aijjó duniyat mariyó dibó, mor bái, ahératot yó dibó. Ehón fúna zadde beca beci nojowan ókkol maa baf loiyóre hotá no hoór, maa bafore aró misá hotá hoó. Héndilla aziya maye fuaindor acá loi boi táke, aziya bosóror matá hátot mare, duwá thiañ dite aziya bor gorer, bodda bodda hotá hoór, biya gorí félaiye, fuain fúça félaiye. félaiye, maa bafore assái no farer, añí soli no farer, tuáñrare keéngorí diyum. Endilla beca beci mamela ókkol ehón aiyóre foóñser goi mor báin ól. Iín or cámne mare onorare incállah next part ot mare buzái diyum. Onora beggúne party yián zaiyóre fúniba incállah. Allah taala zará ziyót asé beggúnore Allah héfzo amanor sáte rakók. Amin ya rabbal alamin. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.